to start the live stream before we started davening. Oh, Congratulations. It's exciting. Limited sort of way. Marcia, you're in two places at once on my screen. I know I'm trying to get my computer to shut off because it froze. So it's not shutting off. Well, put it outside. It'll warm up. Probably that's the problem. Okay. I'm So, working on the problem as we speak. So okay. Well, count me only as one, please. not to worry. All right. Let us jump into Mincha, page 1 in the blue Siddur Sim Shalom, page 289 in the red Lev Shalem. Cantor, you are muted. What about now? Now I can hear you. Oh, good. אשריש בביתך, יללוך סלע, שקרא שם שדנה אלוהיו. איך את ידיך מסביר לך לעשות. תהילת אדוני ידע בפיו ברך כל בשר שמקודשו לעולם ועד ואנחנו נברך כי אמרת ביד עולם, הללויה. We'll continue on page 3 in Siddur Sim Shalom, page 291, the Amidah in private prayer and reflection.
Paul, Yes. is Sally in a position where she might be able to join us? Yes, I'll get her. Okay, and I'm going to try to see if I can snag my wife, and then we will have a minyan. Okay. Okay, well, he and I are both in search of wives. Why don't we continue with Aleinu? Hey, Sal. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת הצגה אישית של עצמנו. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. תכונות השבת. I understand. על כן נקווה לך, אדוני אלוהינו, לעוד מהרה בתפארת זכר. What? Oh, boy. So Mike, go into there and then just go into it, throw another top on it real quick, okay? למלכות שלך, למלך מלכך בוקת ותורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Okay, I don't know how it looked on your screen, but Paul coming up out of the lake was a pretty cool effect. It's coming here. I saw it. Look at Sally. Hello, Sally. Thank you for joining us. We'll continue with Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitgadash shmei Rabbah. V'yalma divra kirtei v'yamlich malchutei. V'chayechon v'yomechon v'chaye dechol Beit Israel. Ba'agala uvizman kari v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach la'alam ra'mei almaya. Yiparach v'ishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudsha richu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Ve'amiran b'yalma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Oseh shalom imromav. Uya aseh shalom. Aleinu v'yal kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Okay, we'll turn back or turn forward, depending on your book, to pages 10 in Sidur Sim Shalom, page 14 in Lev Shalem. We'll let Sally go back to whatever she was doing at the bottom of the lake, and Jody's back to the kitchen, but we'll have them come back when we get to the next Kaddish. In the meantime, we'll continue with Yedid Nefesh. That was a short preview. I'm not gonna change. ידיד נפש אברך אמן משוך עבדך לרצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה מול חדרך ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם לדור נא זיו העולם נפשי חולת אהבתך אנא אל נא רפנה לך להראות לך נועם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך חקת עולם ותיקה רחמך לחוס נא
לירה בתפארת עוזך, אנא אלי מחמדי בי, ושנה ואפתיתה, יגרנה ופרוס עלי את סוכת שלומה. תאיר ארץ מכבודה, נגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כבמועד, וכונני כמי עולם. ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה לה לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ay la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la, yara la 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 la. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני. נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אל אדוני. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth steep. Mountain crests, too, are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. 40 שנה כות בדור, ואומרם טועה לבבכם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואהבתי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. Kigol, I shall my massa. What when I have an amish what I mean, having a what was swimming cow, that's what we stuck around and Opti going to about you know, Yellow said I have a college as your new let's say ya are the piano I give all this part Irish what they will say about me and I'm not so. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ, ישמחו השמיים,
ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי יער. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני צינורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור של אדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר, הודיעו לבני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ביושבי בר, נהרות ימחאו חב, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ata nitan,
מעשה היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאחר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Siddur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדר הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הדים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בן רעים, כמו בן רעים. כל אדוני חוצף להבותש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחכסוב יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chaverim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. Lecha dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. שמור בזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד ושמו לתפארת בתחילה. לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה כי מקורך ברחמי ראש מקדם נצוך סוף מעשה מחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה קום יצאי מתוך הפך רב למחשבת בעמק הבכה והוא יחמול עלייך יחם. לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי. בית הלך מקורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שידברי כבוד אדוני עלייך יגלה. לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה. לא לא
תבושי ולא תקרני תשתוכחי ומתמי בך יחסו אני אהיה מבנתך עיררתי לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבעלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתם על קהלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Chaverim, you may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, נעלה עשור ועלי נבל, נעלה היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. You're muted, Rabbi. Right. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Tzadik ata ma yifrach, keres balabanon yizgesh tetulim beve
Adonai bechatzrot Eloheinu yafriku odinu bun beseba deshenim verananim iyo lehagid ki yashar Adonai tzuri velo avelat abot Adonai malach geut lavesh Adonai oz hitazar aftikon tevel batimot nachon kisacha meyas meolam ata naseu ne'arot Adonai naseu ne'arot kolam yiseu ne'arot ochyam mikolot mayim rabim adirim mishbereyam adir bamarom Adonai eidotecha nemnu meod leveitecha nava kodesh Adonai leorech yamim naseu ne'arot Adonai naseu ne'arot kolam yiseu ne'arot ochyam mikolot mayim rabim adirim mishbereyam adir bamarom Adonai eidotecha nemnu meod leveitecha nava kodesh Adonai leorech yamim. Okay, we welcome Sally and Jody back and continue with Kadish Yatom, page 24, Sim Shalom, page 30 in Lev Shalem. Myron Shush. Yitkara Shmei Rabbah, Yalma Divra Krute, Yamlich Malchute, B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayechon Beit Yisrael, Ba'agala u'v'zman kariv imru, Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'alam Nami Almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal Shmei Kusha Brichu La'ela min kol birchata v'shirata shushbechata v'nechemata ta'amiran b'yama v'imru amen. Yehei Shlama Rabba min Shemaya B'chaim Aleinu v'yal Kol Yisrael v'imru amen. Oseh Shalom imromav Huya Aseh Shalom Aleinu v'yal Kol Yisrael v'imru amen. Amen. Chaverim,
we're going to pause to study a little piece of our Torah portion. Before we do, I'm going to apologize if Myron seems a little boisterous or more boisterous than normal. It is because a car managed to break itself in the middle of the street. Tires are not meant to be at 45-degree angles from the axle. Yes. But the real issue is that out of that car, which is having trouble, came a dog. And so Myron is very eager to make a new friend. But So cute. in the meantime, he's been much louder, which is also why I've attempted to mute myself as much as I did. Chaos. So with that sort of as a introduction or explication, I want to spend just a moment reflecting with you on a passage that comes from the seer Bilam as part of his series of oracles with towards the Israelites. And he says, the text says, Vayisa Mishalo, he takes up his parable or his oracle, and he says, in part, this is the oracle of Bilam, the son of Peor, and it is the oracle of the person who is Sitom in Ha'ayin, right? Ayin is the Hebrew word for eye. Sitom generally means sealed or closed. And it's a very, very strange turn of phrase. And one of the explanations that's offered is offered in the Talmud in Masechet Sanhedrin, where Rabbi Yochanan says, Bilam someh b'achat meinav haya, that Bilam was literally blind in one eye. And he points to this verse as proof. Our teacher, the Baal Shem Tov, however, in somewhat of a more standard Hasidic fashion, prefers to see this less as a statement about his physical nature and more about his inner spiritual nature. And he goes on to say that intent of the verse here, I just wanted one. that every person needs to have two eyes. With one of them, they look upwards and see the grandeur and the majesty of God. And with the second, they need to look inwardly and recognize their own limitations. And that Bilam here is admitting to the fact that one of those eyes is closed. And that engenders all sorts of discussion. If we remember the story of Bilam, as he's traveling to where Balak has called him, is blind to the fact that an angel of God has appeared before him with a sword drawn, threatening him and his life, and he is saved only by his donkey, whom he mistreats throughout the story, and then sort of is forced to recognize at the end that the donkey had a better sense of what was going on and a better ability to see the holy that was right in front of him than Bilam himself. So in that part of the story, it seems like Bilam is blind in the eye that allows him to see the sacred. Other commentators prefer to explain the text in the opposite direction, suggesting that while Bilam is eager to keep an eye on the holy, and that the episode in our parsha is kind of the exception to the rule given Bilam's reputation, and that Bilam's problem is that he has been so successful in communicating messages from on high, that he's been so successful in bringing blessings or curses
to those for whom he's been invoked upon, that he has lost his ability to be self-reflective and recognize his limitations. And therefore, when Balak calls him to curse the Israelites, Bilam is convinced that he can do it, even though it means confronting God. And that the story here is about restoring a measure of balance to Bilam so that he can, in fact, look at the world with a greater degree of humility, and by doing so, fully appreciate the grandeur and the majesty of God and the holiness in the world. And thus, the suggestion of those who understand it that way is that it is a message to us that we really need to have this duality of vision in our lives so that we can fully appreciate God's presence in our midst, and at the same time recognize that in order to fully see and appreciate God, we need to rein in our own egos a little bit. Ad kan. Okay, Chaverim, let me invite you to turn to page 27 in Sidur Sim Shalom, page 38 in Lev Shalem. We'll continue with Kaddish D'Rabbanan. As soon as Jody returns, she corralled Myron and took him out of the room. And now she's back. Kaddish D'Rabbanan. Yitkaral v'yitkara shmei rabbah. V'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei. V'chayechon v'yomechon v'chayei l'chol Beit Israel. V'agala uvizman kariv v'imru. Amen. Yehei shmei rabba mevarach la'alam u'amei maya. Yitbarach v'ishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudsha brichu. La'ela min kol birchata v'shtirata u'shbechata v'nechamata v'amiran v'yalma v'imro amen. Al Yisrael ve'al Rabbanan ve'al Talmidehon ve'al kol Talmidehon ve'al kol man dasi yoraita viva atra hadain v'di v'chol atar v'atar yehei lohon alohon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona revicha u'forkana min karam avahon divishmaya v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom v'romav u'barachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Chaverim, you may be seated. The Chazan will bring our davening together to a close with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Shalom, Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom Malachei Shalom Malachei Elyon. Melech Malchei HaKadosh Baruch Seichem leShalom Malachei Shalom Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu.
Shabbat Shalom V'Orach. Good Shabbos, everyone. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom, Rabbi. Shabbat Shalom. Shabbat shalom.